Tirpra haste ni khoroksa jeng sajak athukiri Jwel Debbarma Phatar haste uttarpradesh thangai porioi tongmani and suddenly khunanani mankha je 16 tarik ni salmari o thwikha hine phiaba o thwimani uklokni reason rok tabukbo rahasyamai eba kheba mysterious khobjak kubui kok tamo tabukbo saimania kho hingke puilani simi tamangkha okok rokno tui tinini video saiman lainai buma bufani mokolni haksal buma bufani emang tei nijini emang no fulfill khlainani bagui buma bufani mokolni haksal thangai Phatar hasteo thangai porioi tongjao cherai jorani simino Jwel Debbarma tabukbo class 9 no porioi tongo bo porimani thai wngkha Hanuman Prasad Satyanarayan Pudar Higher Secondary School tei ar jagao no bo hostel tongui porioi tongo buma bufani mokolni haksal tongui hasalo tongui porioi tongma ba buma bufa bai bosoro waisa eba wainui mamalayo omo haike no 13 October ni salo bufa bini logiwo no tei a dino no nogo kifilnani a jorao Jwel Debbarma belaikino khusi eba tongthokja tei bufabo omo kahaike bwslano tongthokjak nugui khakchangma manui bono kaham kwrwngkhe tongdi hinui kabui phaika hostelo en nogo kifili phaika bufa nogo kifili phaimani yagulo 16 tarik ni salmari o achomsa hostel authority ni borok rok call khlai sawo bufano je nini sajwla achomsa belaikino saksori hamia NICU hospital o admit khlaijak hinui tamo wngkha hinma ba hostel ganani no bono twio kufungsajak mankha tei tabukbo lengmani sijayakho lengjak hinui inform khlai saharka bufano okokno khunamani yagulo bufa belaikino kobor chajak tei family ni joto borok rok tamni ngangke thangnai salose bwslabai malai phaimani achomsa omohai kokno khunamani yagulo kebobo sak soigalak je omohai wngui thangano hinui a jorao nokni borok rok joto chirik mokoro wnglaijak tamo bo wngno wngya tabuk bosi sijayako taise NICU o dajak joto kirikoro wnglaijak haike 1-2 ghonta jora nasingmang 6-7 ghonta lai thangkha haipano je lengmani sijalia Jwel Debbarma aboni yagulo doctor rok declare khlai sawo je Jwel Debbarma bini langma chokha bo osungsano yakarei kwlwkha hinui hostel authority okokno khunamani yagulo logi logi no buma bufano inform khlai reo Jwel Debbarma ni langma chokha hinui okokno khunamani yagulo joto family ni borok rokni mokolo mukti klaijak tei okok rokno bisaspo khlaimania wngui tongo je kubui de gwereikha hinui phiaba kubui kokno le sabo phobuima kubui no Jwel Debbarma osungsano yakarei kwlwkha future buma bufani emang no fulfill khlai kotor kolok wngui buma bufa bai tongnani emang rok joto salchani salo kwmanani nangkha okokno kebufano wansugui manliya tei bisas khlaimania je kubui no Jwel Debbarma osungsano yakarei kwlwkha hinui Phatar hasteo tongui kotor kolok khlai porioi phaiton hinui phiaba srapsa bai joto ema kwmanani nangkha adino buma bufa tei family ni borok rokni bagui belaikino horrible de omo kahai salno kunu dino phano pogoi mania boni family ni borok rok Phatar hasteo tongui porioi tongma ba achomsa buma bufa bo thangai naimanliya bono 13 October ni salo thangai nai phaimase 16 October ni salo keno omohai khunanani nangkha bini family ni borok rok tongnai joto kobor chalaijak tei chirigui kaplaijak okok rokno khunamani yagulo kebufano bisas khlaimania wngui tongkha je srapsani bising srapsa tamo wngui thangkha hinui phiaba kubui le sabo phobuiman kubui no Jwel Debbarma thwikha 16 tarik October o thwikha hini saimankha phiaba Phatar haste uttarpradesh tongma bai buma bufabo adino thangai naimanliya o mangkhaino aboni bagui 17 October ni phungni flight apro kakha haike Agartala to Kolkata flight kakhate Kolkata ni simi direct athayeo thangai sogoika
te kubuyo tamo obo kebo phano saimania je Jwel Debbarma sak de theima klaikha twio kwlwk na oboni ukologo kubuni kogrok hwijak kogrok tongo obo tabukbo mistri wngwi tongrokha je o theimani ukologni kogrok tamo obono twi dakti no kubui kok tikhlainani wngthon hinui ramchandra MLA Jwel Debbarma no application rohorkha postmortem tabukbo khlaiyako postmortem khlaimani yagulo report phaimani yagulo se saimannai tamo wngkha eba wngya tei oborokno twi kwrak investigation khlaijaknai jodi no kebo bai bwtharjagwi tongkha hingke oborokno dakti khlai romnani wngthon hingke norok hingke tamo haima tong kubui debo sak twio kwlwk thwikna eba kheba bo bai porioi tongnai debo no bwtharkna tam matong norok comment khlai sadi norokni opinion